Hello, Jesu min tawh khat vei kumbuak leuleu ing ei. Tun pen financial freedom B side lamah lut hi ta in ah, a masa pen intro hi in ah, tua intro ah zong homework pawlkhat om mate. Hi in ah pawlkhat ten zong Lai Siangtho munte hi ta leh kong ngaihsutsakte zong ngaihsun khin in ah zong hong lamen ing. Tua ciangin ah a nihna ah zong pen bang hangah ei thum mite genthei hamsa cih zong man khin ta in ah, tun a thumna tuni a i ngen ding pen bang hiam cih leh hih i lungsim puaksia khat i khel ding thu hong hi ding hi. Tua tawh kisai a ciat a cin a ngen to ni in ah, a masa nambat khat ah pen hih i deih mahmah na pen maw, bangci ding ei a, a kihin ciatsak mahmah ahi zong a, ahih kei leh leitung na a khual vet lo dan khat ah om uh hang maw, a sikuan na leng mi khat in ah pen leitung na limlim pen deih hi ei. Gentehna van khat ahih kei leh sum pen maw, a deih lo kuamah om lo. Hi in ah a deih kei leh bel tua bel a sikuan ta in ah a kha a pusuak bekbek ahih kei leh a lungsim man lo te bek na hi ding ahi ve. Cihnopna pen pawlkhatte bang pen hauhna khawng a langpang kankan hang maw, sum deih mahmah veve ding. Tua ahih ciangin hih leitungah tua i deih mahmah van le na, sum le paite khempeuh pen i biak Pasian i a bawl cih pen za ah za i tel ding thupi. Tua a bawlpa pen i Pa, ei hong gumkhiatpa, ei na leng a tapa neihsun tawh hong tan hi leh pen tua a bawlnate themcilik maw, a bawlna tampi lakah ei kisap pen themcilik vai ve, tua pen hong pia lo a om ding hiam cih khat tua zong pen i ngaihsut theih ding thupi mahmah hi. Tua ahih ciangin tua pen za ah za i tel nak leh cihnopna pen kei tawh kisai lo cih dan khat a i tuat khak a leh pen lem lo ding. Kei tawh kisai khat cih dan khat a i tel ding thupi cihnopna. Tua ciang a nei zong pen a dawimangpa cih hi lo in ah eimah hong gumkhiatpa i neihsa cih pen i tel ding thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh Paikhiatna lian 19 a neu 6na zong maw, hih leitung na khempeuh a bawl a nei keimah ka hi ci in ah Pasian in ah hong ngen hi. A nihna pen Pasian in pen hauh ding hong deihsak cih pen i tel ding zong deihsak ing. Tua tawh kisai Lai Siangtho mun tawmkhat en leng pen Korin nihna a lian 8 a neu 9na ah Jesu i zawnna in ah eite hauh nading hi ci ahi ve. Bang hangah Jesu in zawnna hong thuak hiam cih leh pen ei mihingte pen Adam le Eva hun lai-a pen a kisam om lo a Pasian bawl ahi ve. Mihing a bawl ma a i zat ding khempeuh a kicing khit zawh cianga mihing bawl pan. Tua ciangah ei thalawh kankan ding cih om lo a Pasian ah a kicing pikpek zawh ciang hong sam pan ahi, hong bawl pan ahi ve. Tua hi in ah Pasian in ah hauhna nopsakna cih pen hong deihsak mahmah cih pen tua munah kilang hi. Ahi zongah gulpi khemna, Satan i khemna pana i kiat tak cianga tua nopsakna teng a kikhahsuah hi in ah tua i khahsuahsa teng zong pen Jesu in ah hong laksak kik ahi ve. Tua ciang Jesu i sihna pen bel eite i kha beng gum ding hi lo. Hih tultak leitungah i thuak genthei haksatna pana zong suahtak theihna ngah. Tua ciangah i kha bek hong gum hi ci-a i tel huna i kha in suahtakna a ngah mah banga maw, ka pumpi hih leitungah haksatna pan hong gumkhia hi cih i tel a leh tua ni a kipan zong suahtakna kingai ve. Hih lai munah bang na ci, Jesu in ah zawnna hong thuak ci ahi ve. Tua leh Jesu in bangci dana zawnna thuak? Hong suah a kipan pen leitungah ama dana a suak kuamah om lo a um kai ve. Mizawng penpen daipamte zong bawngkuang sungah kisial liang lo ding. Bawng i an nekna a ngimnam, a namsia lakah, bawng ngimnam tuamtuamte lakah bawng an nekna kuang sung liangah bel kisial zah ding phiala pen mihing daipam, ci mai ni, taraungsate leng zong pen tua a sin ciangah om sam lo ding ahi ve. Tua ciangah a nu le a pate mah zong pen tua hun lai pen hau lo cih pen kithei ahi ve. Joseph le Mary maw, bang hiam cih leh Bethlehem ah mi dim ta ci-in ah zinbuk om nawn lo kici ahi ve. A hiang tu laitak hun dan mah lian hi-in ah ngaihsun ziau leng pen maw, a zi pen naupai in ah nausuak kuan ta a, a pai uh ahi ve. Tua ciang inn a kiuh kawikawi cianga amah tua hun lai-a zong pen mi khat i et nak a leh hih pen sum nei maw sum nei lo, kithei hi lo. Tua ciang a muh, min a muh phat uh a hihte nupa pen sum nei lo. Tua ciang hia nau suak ding hi ta ci ciang kuaman a zen dingah a deih lo na hi zaw ding na hi ve. Cihnopna a zenzen a maw, a hau mahmah khat hi na, a melpuak a mihau lam kitel leh pen inn a om phial kei zaw a, a inn ah a tungsak ding hong kituh ding in a, a inn ah mi om leh zong pen tuate pen paulap khat tawh hawlkhia ding in maw. Hia hih hong booking sa om in a tuate hong tung ei ciang na kihem phot vo ci yau ding in a, Joseph le Mary na tungsak ding ahi ve. Amah tulai hun dan tawh kibang lian hi lel taktak leh. Sum a neih loh mana kuaman a deih lo hi lel ahi ve taktak leh maw. Tua hi na mizawng bangkua pana a niam penpen dinmun pana hong suakna pen eite i hauhna, nidanga i supsa, Eden huana i supsa nopna i ngah kik nadinga tua taka hong sepsak ahi ve. Halleluiah. Late 35 a neu 27na ah, ama mite i nopsakna khantohna, Kawlpau a ချမ်းသာတိုးပွားခြင်းကို အားရနှစ်သက်တော်မူသောဘုရား ci ahi ve. Ama i silate, ama i mite i a khantoh a nopsak uh tungah a lungkim Pasian ci mawk ahi ve maw. Tua cianga Johan a lian 10 a neu 10 ah, ka tuute pen gilvah peuh leh cih ciang bang hi lo, a dim let a a kicing ci ahi ve. Kawlpau ah အထူးသဖြင့် အသက်နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်း a ci na. Tua cianga a dim let a val let cih pen Pasian in a nungta liailiai ding, ahi kei leh i nek ding om liamliam ding cih pen a, tuni ciang dong pen khangnote lakah zong maw, naupangte lakah hih ka tentan piakna pen tua intro hun lai-a engsa assignment kong piakna sunga dana maw, Pasian in ei pen banga hong deihsak ding, ngen a zawng khelkhual ding maw, a lai pawl maw, ahi kei leh hauh citaka hau maw ka cih cianga pen a tamzaw in pen hih a lai pawl ka ci ve. Tua cianga ei naupang a kipan pen i khuak sungah pen bang diam cih leh i dinmun taktak pen kiniam mahmah, a zawng pen munah ki-om ahi ve. Ahi hanga Pasian in thupha hong pia mahmah leh pen i duh pen kinei zo ciang hi, ahi hanga a vala maw, mite hawm khia ziah ding, camp hong ei mihing mimal khat bek in a camp khong crusade hong ei sum tawh bawl ziah ding cih a sian ciang dong a kitung thei lo ding a kingaihsun e. I zat tawm ding cycle khat nei ding, tuni en nek ding nei ding, i om ding inn khat, dainol khat ah inn khat nei ding cih ciang pen i dinmun a niam mahmah laitaka pen tua mun pen bel Pasian in thupha hong piak ding lam khat kituat ei ca pen a tua ciang pen tua laitak khangno tampi takte ngaihsutna sung tua na om ahi ve. Hi na, tua pen kei i muhkhiat mah ngiat mah maw. Tua hi cianga Pasian in pen hih lai munah maw, a tate i khantohna a deih. Tua cianga tua dana a nungta liailiai bek hi lo, tuni a nek tawm ding bek tawh, kicing ding bek tawh hong deihsak hi lo in a, အထူးသဖြင့် အသက်နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်း a, a dim let nuntakna tawh maw, a kicing nuntakna tawh Pasian nungtasak nuam cih pen bel hauh cih taka hauhna dinmun dongah Pasian na hong koih nuam cih pen hih Johan lian 10 neu 10 pan kimu ahi ve. Mate lian 7 a neu 11na ah, no na tate in a moh hong ngen leh suangpum kuan pia ding, ngasa hong ngen leh kuan gul pia ding. No mimawh le mimawh te hi napi in a, na tate adinga a hoih pen mah pia nuam le uh cin, kei hong bawl Pasian in a tua sanga pia nuam lo sawkan ding ka hi hiam ci a hong kamciam ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua in a hih tuni a tamtak om suk lai, Lai Siangtho mun pen tawm, tua zong pen 10 kim bek hi in maw. Lai Siangtho bup ka sim tak cianga pen Pasian in a a tate a thu mang lo ciang a satna gam tuamtuam ah hi ciang a nilkhiatna bel om in maw. Ahi hanga thupha kong pia ding, kong pungsak ding, kong khangsak ding, kong nuamsasak ding cih vive pen na tam mahmah ahi ve. Na khantawn uh a zawng ding cih lamsang, na zawng suak pai ding in a, tua tawh keima minthang ding cih lamsang bangmah pa vet lo. Tua hi cianga Pasian i kam pana a pulak limlim maw, hih Lai Siangtho kammal sung en leng Pasian i a ngenkhiat limlimte sungah pen negative lamsang pa lo. A diakdiak hih gentheihna zawng ding maw, kisia ding cih lamsang pa vet lo in a, nuamsa ding, pung ding, khang ding cih lamsang hi. Tua hi cianga Pasian in pen ama hihna teng bekbek pen hong suak ahi ve. Tua pen Lai Siangtho i simsim cianga tampi tak a kimu hi in a. Tua cianga Luka lian 6 a neu 38 ah, pia un, na piak uh leh na piak zah un ah pek khat na pia le pek khat hong kipia kik ding ci lo inah, pei le sian let a dim let in kong pia kik ding ci ahi ve Luka sungah maw. A dim let in pei le sian let ci ahi cianga pen, tua cianga Pasian in pen a hoih bek ciang ding khat ah hong deihsak leh pen, pek khat na piak uh leh pek khat na ngah kik ding uh hi. Pek nih na piak leh pek nih ngah ding cih hi leh pen tua pen a hoih bek cih ahi ve. Ahi hanga pei le sian let cih cianga dim let ah hong pia kik ding cih ciang Pasian in pen hong hausak nawn cih pen kilang mahmah ahi ve. Halleluiah. Late 84 tang 10 le tang 1na ah, midikte pen na hoih ka kisamsak kei ding ci mawk ahi ve. Tua ciang midikte pen na hoih kisamsak lo ding. Tua tak ei mite dia na hoih i cih pen bang hiam cih leh, mite banga kupai inn nei ding, inn hoih nei ding, mawtaw hoih nei ding, zat ding sung a pai kicing ding, tua teng pen mihingte na hoih ahi ve. Tua na hoihte hong kicingsak ding ci mawk ahi ve. Late 34 tang 9 le tang 10na ah, na hoih a kisam om lo ding hi ci ve Pasian i tate maw. Hih dana Pasian in ah pen a tate tungah hauhsak nopna, thupha ngahsak nopna lamsang bekbek a ngen pen tam mahmah ahi ve. Tua cianga Korin nihna a lian 9 a neu 22na ah Paul in ah tua pawlpi mite tungah pen bang na ci hiam cih leh, note in ah a piakhia ziahziah zo dinga note in hauhna nei na hih manun ci mawk ahi ve. Tua pawlpite in pen mi pen mi gentheite na huh dan ahi ve. Tua cianga tua dana a huh zo dinga note na hauhna nei na hih manun ci mawk ahi ve. Hi na, Pasian in ah hauh ding deihsak a thupitna. Tua cianga Thuhilhkikna a lian 8 a neu 7 pan 9na ah Pasian in Israel mite Mosi tungtawna Kanaan gamah a paipih laitaka a piak gam pen bawngnawi le khuaizu luanna gam ahi ve. I theihsa mah hi, Kanaan gam cih hauhna pen, Kanaan an cih te pen a lim pen ci ahi ve. Hi na, tulaitak zong pen leitung gam tuamtuam ah singgah tuamtuam a puak Israel pan ci i theihsa mah hi. Tua hi cianga mual le guam tawh a kidim, guahtui a ne gam ci mawk ahi ve Pasian in ah maw. Tua hi cianga gam nuam ah a pen hong koih nuam Pasian hi mawk ahi ve. Sehnel gam ah ci dan hi lo. Wa vuk sun tawh zan tawh kum khat tawntung vuk a kia kia hi na, ni zong a suak mel lo na gam ci lo. Tua hi cianga a nuam, leitungah a nuam penpen dinga a ciaptehna mun mah Pasian in ah a tate puak. Tua hi cianga i nopsak ding hong deih cih pen hih munah kilang ahi ve. Paikhiatna a lian 19 a neu 5 pan 6 le Peter masa a lian 2 a neu 9na ah, hih Lai Siangtho mun pen na kibang in ah, eite pen siampi nam maw, siampi bel lo, siampi nam hi na, kumpi hauhna tawh a kidim hi mawk ahi ve. Kumpi hauhna a nei dinga Pasian in ah hong teel, hong koih hi mawk ahi ve. Hebrew a lian 4 a neu 1 pana 6na sungah Jesu hanga eite pen hauhna sungah sapna a ngahte ci mawk hi. Halleluiah. Tua hi cianga hih dana Pasian in ah ei pen hauh ding deihsak, hih zong pen themcik ka muh pak Lai Siangtho ahi ve. Tua lo hih hauh theih nading Pasian i i nopsak nadinga hong ngen kammal pen tam cih taka tam ahi ve. Ahi a ei pen sum deih luatna hoih lo hi cih kammal khat le nih khawng tawh nisim a tha na kilala zaw ve maw, ei a pen bel. Hi na, tampi tak om hi na, tua tampi tak mu lo hi na, tua themcik na mu cih dan maw, ei a pen. Lawmte pau le vaisa mahmah cih dan khat.